Alors, Julie, comment ça va ? Coucou, bah ça va super. Ah, ou lé bien ? Et oui, je suis bien. Ah oui, et toi ? Toujours bien, kout pa parl a koté ou. Ah ben, hein ? Aussi, bien évidemment. Exact. Ça va super, c'est le top. En plus, on a aussi les amis aujourd'hui qui sont avec nous. Ah, Dina avec nous aussi. Et voilà. Voilà, et puis donc, Krishna de l'autre côté. C'est ça. Et puis, ben, Shwaya. Rajeshwari, Aishwarya, Aishwarya Ray, c'est compliqué. Voilà. Et maman qui était malade aujourd'hui. Donc, gros bisous à maman, de derrière la caméra. Donc, bah, aujourd'hui, c'est petit atelier de cuisine, en fait, petit atelier cuisine. Voilà, belle cuisine aujourd'hui, autour de la grillade et des caris. N'est-ce pas, Krishna ? Na rienk amoin tousèl lé pa profésèr. Regard, na rienk troi profésèr ki lé la. Ou la vi la ? Sa va bien, sa va bien. Patrick, comment ça va ? Ah, ça va très bien. Bon, en général, moin, kan moin la manzé, sa va bien. Ça va. En général, ah, la, ou pé manzé, donk, non, mé la, an vakans. Ah, an vakans. Voilà. On profite. Ah, ouais, ouais, ouais. Fé plézir, ti plézir. Voilà, mais le fait de préparer, lé agréable. Ah, d'accord. É la, kosa ou sa préparé ? Bon, nou fé in ti kuis poulé griyé. Kuis poulé griyé, d'accord. Avec les travers porc, là, enfin, travers, les chines. Pas les chines, ça. C'est la poitrine. Poitrine, voilà, poitrine porc. Hein, poitrine. Poitrine et juste grillé avec sauce chinoise. Voilà. Et puis après, là, on a un petit morceau de chine. On a fait un petit sauté porc. Un petit sauté. Porc avec des légumes. Nou la zoli ti karot péi, hein. Ouais, ouais. Bon, ma fine nétoiyé, hein, ma zis éplush in ti pé. D'accord, avec un petit peu de légumes. Des oignons pays aussi, hein. Hein ? Oui, les oignons pays. De toute façon, otan nou fé ke péi, hein. Lé bon, hein, hein. On fait ça. Lé bon. Alors que tout le monde donne un petit coup de main, alors. Tout le monde, ça donne un petit coup de main, là, pour les légumes, là. Ah, aussi, ça donne un petit coup de main ? Ouais. Ah oui. Mé la min la pat, ouais. Mé la min la pat. Oui. Lé bon. Na 10 min, donk mi pans ke va alé vit. Oui, va alé vit, la. Ben. C'est parti. Papa, papa avèk le fi. Ouais. Ouais, papa avèk le fi. Et petit ici, coucou, petit coucou aussi à Shriani, qui n'est pas loin, donc il va aussi nous donner un petit coup de main. D'accord. Voilà. Lé bon. Ok, ben, allez, on y va alors. Ma komans ash la viann pou préparé, pou fé le sauté de viann. D'accord. Le porc, bon, nou tout manz porc poulé isi, donk na pa tro de problèm, hein. Oui, ça va, y a pas de souci. Cochon, cochon, cochon. Désolé. Ça, c'est local. Non. Cochon, i paré, cochon, i paré ke lé sur pat, lé vivan. Enfin, d'après ce que moin la konprann, ke lé sur pat, sé le cochon ke lé vivan. Ouais. É kan li lé abatu, li transform an viann pou nou manzé, sé du porc. Bon, apré sa, banna la invant sa, mi koné pa, moin. D'accord, alors. Bon, nou manz koshon, fé plézir. La vi, Jean-Claude, profésèr, profésèr, hein. Ah, bon. Regard la, zot tout la, rienk profésèr, la. La, koman nou fé, nou, la, avèk zot, la, la ? An mod drapo indien, vert, orange et blanc. Oui, oui, voilà. T'as vu ? On n'a pas fait exprès. On n'a pas fait exprès, on n'a pas calculé. Bon, allez, bon, on va commencer parce que ma u dé pomdetèr osi, ke pa kosa va fé avèk, hein. On peut faire des pommes de terre grillées sur la braise aussi. On peut faire des petites pommes de terre grillées ou sinon on peut faire aussi au four ou une petite cuisson avec des pommes de terre, pourquoi pas. Tout est possible, pourquoi pas un petit gratin aussi. Bah oui, ouais. Et là, bah, Krishna, ou sa fé in ti rougay brinzèl a koté, hein. Un petit rougail brinjelle. Ouais, un petit rougail brinjelle. Hein, parce que c'est des brinjelles qui viennent de la plaine des Cafres aussi, ça, hein. Eh, kaf la poin, ba. Ah ben, la poin. La poin ditou, ma pa ankor vi, hein. Ouais, ouais. Sé néna zamé, oubli pa. Mé lavé dan le tan, apré 1948, hein, lavé dé kaf, parske banna la parti abit in pé la-o. Marronage aussi, même avant 1848. Ah, un petit peu avant, mais ça, c'était des marrons. Le marronnage aussi qui fait que, ouais. Voilà. Hein, et la piste. É apré la pi. La pi. Ben, la fé konm Bassin Labou, néna de bou ke son non. Voilà. Laba, néna de kaf ke son non. Hein ? Voilà. Voilà. Sé lé chine, pou fé mon ti soté, hein. Sé lé chine, hein. Voilà. Voilà. A koté isi, zot i sava nétoy lé patat. Voilà, on va avec l'élimeur, donc on va... Ouais. Koman i apèl sa, ouais, in élimeur ? Élimeur. Ah bon ? Élimé. Ah bon ? Élimé. Voilà. D'accord, alors. Ou té kroi té in ékonomizèr, ouais, non ? In ékonom. Oui. Ouais, pé dir. Ouais, pé dir in ékonom, hein. Voilà. Ah ouais. Bon. Mais du coup, é lé patat, i nétoy ali konmsa. Apré, i nétoy apré. Oui, voilà, apré nou rins. Apré, va rins apré. Voilà. D'accord. La viann lé tann, par kont, hein. Lé tann. Ah oui. É an mèm tan, mèt lo soulié vèrni isi. Fé mèt lo soulié vèrni isi, un petit peu, hein, en attendant que la braise fait un petit peu pour tout à l'heure, pour les grillades. Hein, la, nou néna du charbon osi, nou sa mèt dedan in instan, hein. É zoli, ou la lav ali in ti pé alor. Voilà, ma la lav ali, épi ma pas in ti kou d'luil dési. Voilà, hein. Ouais. É in rougay brinzèl konmsa, o fé d'boi, la, hein. Lé top de shé top, hein. Lé méyèr. Sirtou lo ti gou fimé, lo ti gou noir dedan, mi èm in ti pé, moin, hein. Ah ouais, sé parèy, ouais. É sirtou sitron, pa vinèg, hein. Ouais. Eh, mé la, sitron, amèn sitron, la, hein. Ah, mèt sitron ? Ouais, ouais, ma mèt sitron, non, ankor laba, non. De tout fason, hein. Non, parske défoi, néna in pé d'moun i fé sa avèk vinèg, i trouv lé méyèr. Mé moin, mi trouv ke sitron lé méyèr. Ah bon ? Ben, moin osi, mi èm bien vinèg. Ah, ou èm bien vinèg. Parèy Toto. Ben, ah bon, kopié, sé di, hein. Ben, de tout fason, Toto, i préfèr vinèg partou. Hein ? Hein ? Li èm kopié, la kuizine, li kopi solman. Voilà. Ouais. In ti bonjour a tout demoun i rogard Kanal Austral, hein. Voilà, voilà. É konm di Miguel, ah bon, ouais, Kanal Austral lé magistral. É mintnan, a partir du 21 novanm, Kanal Austral lé an Frans, lé an Martinik, lé an Guadeloupe é lé an Guyane. Ou la vi la nouvèl ? Bin, mi antann, mi aprann. Ah, ouais, ouais, voilà, voilà. À partir du 21 novembre, nous serons en France, en Guadeloupe, en Martinique et en Guyane. Ah, métropole. Oui, sur la chaîne 410. Ah, bin, super. Voilà, de Orange, hein. Voilà. Super. On va hacher les poivrons, hein, parce que c'est des poivrons de couleur, hein. Donc, on va faire différentes couleurs, à savoir du rouge, du jaune et du vert orangé. D'accord. Voilà. Hein, ça, c'est pour le sauté, hein ? C'est pour le sauté de porc. D'accord. Eh bon. Voilà. Ok. C'est bon, tu suis là, hein ? Oui, je suis là. T'es pas perdu, hein, ça va. La salle des pas perdus, je connais, hein. C'est quoi ? La salle des pas perdus. C'est quoi la salle des pas perdus ? Je t'ai expliqué tout à l'heure. Tu m'as expliqué tout à l'heure. Ah, oui. Tout de suite, ouais. Ouais, sa pou la garnitir. Hein ? Ouais, zis pou in ti pé garnitir dési. Pou la garnitir, hein ? Ouais. Ok. La, sa, sé lo sèl, poiv, fine mèt, poiv, in ti pé, ma fine mèt in ti pé poiv. É sa, sé de luil de sézam. Luil de sézam. Oui. Sos d'uit, hein. Sos d'uit, ouais, ouais. D'accord. Voilà. La lèr bon, hein. Sa, hein. Ankor lo. Hein ? Bin, hein, si sa té bèf, té manz kri. In ti pé Maggi osi, hein. Ah, mi koné pa, mi manz pa. Mi plézant. Maggi, hein. In ti pé, hein. Ou la préfèr Maggi ke siav, hein ? Mi préfèr Maggi parske lé moin salé. Ah bon ? Hein ? D'accord, hein. Épi, i donn in bon gou osi. Ouais, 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 ouais. É in ti pé poiv. Moin, touzour parèy, moin, sé poiv a kontièr, poiv moulu, hein. Touzour, hein. Kou d'moulin. É voilà, hein. Bon, la min lé prop, hein. La min, nou voi, lé prop, hein, avèk lo dan, hein. É donk la, la, mi va lès la viann maséré trankilman. Voilà, hein. Mèm pa tro d'sos, hein, ma mèt in pé prop la, té la, lé machin la, lété plié é tou, hein. Bin, ou la pa mèt vitsin dedan, donk fo razout in ti pé vitsin alor, hein. D'accord. Bon, Julie, vitsin. In ti pé vitsin, in ti pé sos d'uit osi, s'il te plaît. Ah ouais. D'accord. Andina, ou sa fé ou la ? Moi, je fais les oignons, les épices. Hein ? Ah, ou sa fé lé zoignon, lé, hein, ou la pa pri dé zoignon de péi, hein ? Ah, ou la pri zoignon péi laba, alor. Voilà. Ou na dé zéshalot osi. D'accord. Ou na dé zéshalot osi, hein ? Voilà. Ah, d'accord. Voilà. É razout in ti pé sos d'uit dedan. É vitsin osi, hein ? É vitsin, hein. Voilà, la, nou va mélanzé. Ouais. Voilà, la viann lé pré. Mi lès maséré 10 é 15 minit. Lo tan mi prépar tout lé légim. Voilà, nou ropoz in ti pé pandan ke, machin. Donk, fo kouv ali, parske isi, avèk bann shat la, la, non, mé sa kouvèr. Ah. Mon Dieu, non. Ah bon. Mé lé shat la, kan li va gouté, la, li va oir, lé pa bon, li koné poukoi, mé na vitsin dedan, néna siav dedan, donk lé tro salé pou li. Donk, mi kouv, mi mèt o fré, hein. Ah, voilà, kouv ali. Voilà, on mèt, voilà, pour l'instant, on le réserve. On réserve, on réserve, on réserve. La, mi sa prépar mon poulé é mon por. Ouais, maséré sa pou lé griyad, sa, hein. Ouais, voilà. Voilà. Bon. Bien mèg, hein. La viann de shé Alagama. Oui. Hein, Sainte-Suzanne, hein. Bon, Alagama. Bon, ou fé in pé la pub osi pou li, parske de tout fason, nou fé bonpé de pub pou li. La, demoun, ma kroizé dan son shakitri talèr la, di amoin, li sort lo por, li la vi dan télé, hein, li la shé Alagama, Kartié Fransé. Sé lo méyèr. Voilà. Bon, poiv dedan. Poiv dedan. Sèl, ou mèt pa ou sa, parske lo, non, lo sos lé salé. Bon, i pé mèt. Mé in sèl spésial. Ah ouais. Moin, mi èm bien se sèl la. Lo sèl d'Himalaya. Mi koné sa, non ? Sé in ot sèl, non ? Non, non, sé in ot afèr. Sé in ot zafèr ankor, alor ? Apré, mi di aou, hein. Hein, lo sèl de dernié foi, ou lavé amené la, la, hein ? Voilà. Ah, dakor. Mon Dieu. Sé in sèl. Moin, mi mèt de sèl avèk in ti piman dedan. Ah, sèl pimanté ? Pimanté, in ti, ah ouais, non, marmay. Non, vo myé pa. Grav, non. Vo myé pa. Ouais, bin, lé bon, mèt pa, alor. Mèt pa. Non. Pa de piman, hein. Voilà. De tout fason, lo piman, nou nora dan lo sos, dan lo rougay brinzèl, hein. Ou lo rougay brinzèl, sa va, hein. Hein ? Sa va, sa va. Voilà, i shanj koulèr, ya. Lé pa for, hein. Lé pa for ditou. Voilà. Donk, dé ti grin. É la, ou sa fé masérasion avèk sa osi, alor, hein. Avèk sa, voilà. Hein ? Sa, omoin, marmay i pé manzé, hein. Oui, i mètra pa bonpé. I mètra pa bonpé, hein. Parske lo sèl pimanté la, li lé bien pimanté, li, alor, hein. Sé piman sèk. Ah, piman sèk dedan. Piman sèk. Ah, ouais. Bon, mi mèt piman fré. Dakor, hein. É sa, sé bon. É la, apré, la, ou la prépar in ti pé a koté de zanana. Zanana. Bon, sé pa moin la préparé, sé in dam an vil la prépar pou moin, hein. Voilà. É la, sa koup ali an ti morso, la, hein. An ti morso. Pou pouvoir mèt ali osi maséré dan la viann. Voilà, hein, la, ma pa ti voi bann la. Li va pran in ti pé lo gou de l'ananas Victoria, hein. Voilà. Par kont, oui, mi romètra pa lo kèr dedan, hein. Ah, i paré ke lo kèr lé pa bon parske li donn, bin, sé machin, sa, Nounours. La di dan son kari, li mèt pa lo kèr ditou. Moin, mi mèt, pétèt dan la viann, la, nou poura mèt dan lo poulé. Dan lo poulé. Ouais. Mé kom i masèr avèk lo É sa, mix ali in ti pé, alor. Mix in pé, ouais. Konmsa, dan lo ti robot manuel. Non, piman é ananas. Ah ouais, ouais. In pé de lay dedan. De lay. Ouais, in ti zoignon osi dedan. In ti zoignon, hein. Bon, par kont, zoignon, mèt pa antié, hein. Ah oui, parske la mashine la lé fèb, hein. Oui. Moin, la mashine éléktrik laba. É moin, mi préfèr sa, ou koné, lé pratik, bin, mi fé ke sa toultan avèk. Donk, moin, i zèn pa moin, hein. Ouais. Voilà. Lay dedan, épi apré lé zoignon dedan. Bon, pa vréman mèt apré, hein. Voilà, pa vréman, parske sinon i fé mal la boit. Bien, hein ? Hein ? Koup bien, hein ? Bien, hein ? Ah. Ouais. On va voir, lé an piré, hein. Voilà. On a mon piman, ananas é lay. É kan ou fé lo griyad, li brilra pa, li, la ? Non, non. Li bril pa, li ? Non. Donk, kom nou na bonpé, mi lès fé a mézir, hein. Ouais, ouais. Donk, parèy, hein. La sos. Sos d'huit, hein. Luil de sézam osi. In ti pé luil de sézam, parske la, hop, la parti in ti pé tro. Pa grav, sa. Hein, sé pa tro mal, luil de sézam. É sos Maggi. Ouais. Alor, la di sos Maggi, pa mazik, hein ? Sos Maggi. Hein, lé pa mazik, hein. Donk la, parèy, hein, i aromèt lé zot morso dési. É ou arofé la manipilasion ankor in ti pé parèy. Voilà, parèy. Bon, normalman, mi préfèr si in bash kom nou na la plas, mé la, kom nou lé pa nonbré, la, dé ti morso, donk, in bak gastro lé larzman sifizan, hein. Voilà. Voilà. É la, parèy, rebelot avèk tout bann légim par dési é tout, anfin, out légim, out asézonman la. Voilà. Hein. Donk. In ti pé sèl shinoi osi dedan, hein. Voilà. Ah, i donn lo gou, sa, lo sèl shinoi, la, hein. In ti pé, oui. Hein ? La di konmsa ke lo sèl shinoi lé pa tré bon pou la santé, mé i dépan, hein. Sèt lé an boit konmsa, li lé bon, hein. Sèt li lé an sashé kom lo sèl, la, hein. Pa tro bon. Bon, de tout fason, tout lo moun i koné, in zour ou lot, nou doi partir, hein. Eh ben, shinoi i manz, shinoi, dopi mi sé pa konbien d'ané, i viv 100 an. 100 an. Ankor 100 an, lé zanti, na plis ke 120 an. Ben. É banna lé touzour la. É banna la vien gran. Ouais, ouais. Anfin, sé vré ke koshon, banna lé pa kom koshon nou manz, hein. Ouais. Koshon bio. Koshon bio, i manz ke zèrb, i manz ke zafèr de la foré, tousa, hein. Voilà. É voilà, donk, dézièm koush. Parèy, hein. Hein, parèy pou lasézonman. Konmsa, hein. É Julie, hein, out papa i partisip o konkour dé méyèr griyad amérikin, la, ou ? Bien sûr, barbecue show, mi sé pa koman sa, ouais, sé in barbecue party. Barbecue party, voilà. Dina, ou la fine vi sa ? Karéman. Lé konkour de griyad. Aux États-Unis, ça ? Ouais, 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 ouais. Eh ben. Sa mèt in pé poivron dedan, hein. In ti pé poivron par dési, voilà. Hein, Julie, donk, la, ou la fini lo poivron, la. Ou fini lo poivron, hein ? É ou prépar out piman pou lo brinzèl. Rougay brinzèl. Rougay brinzèl, hein. Donk ladan, sèl, piman, zinzanm, hein. Non, de sèl, non. Ah, pou linstan, lo sèl, nou va mèt apré. Ouais. Hein ? Voilà. É ou la fine fé in ti pé zoignon vèr, in ti pé pèrsi par dési. Hein ? Non, zoignon vèr épi zoignon. Eh oui, zoignon, zoignon vèr. Voilà. Ouais. Voilà, pa pèrsi, hein. Non, pèrsi, non. Non, pèrsi. Pèrsi, mèrsi, hein. Ah. Atansion o kou d'min, hein. Oui. Hein ? C'est bon, je l'ai. I got it. Poivron, hein. Poivron, dan lo vèr, lo zone é lo oranz. É lo oranz, hein. Voilà. Hein. Sa sé pou la déko mèm oubien pou in pé lo gou, sa ? Non, pa fé lo gou, lo gou kan mèm, in ti pé, in ti pé. Lo gou mèm, hein. Ah, é ou lé sir koman ou fé griyé ali, li brilra pa tousa, hein ? Non. Ouais. Normalman, la, ou inkièt amoin, la. Ben non, mé kan ou di, kan ou griy sa apré, la, si griy. Ou oubli mèt lo tin dedan. In ti pé lo tin, voilà, lo tin néna isi, la, osi. Bien, ma la amenn lo tin, ma la ashté. Lo tin normal, é la, ou mèt grin ali dési, la. Voilà, hein. Voilà, parèy, la, sa mélanz tout mon viann avèk. Ah ouais. Voilà, pork terminé, mé voilà, sé 10 minit, lo tan mi prépar lé poulé, tousa, hein. Voilà, hein, donk, i fo lès repozé in ti pé. Apré, lo fé lé pa pri osi, la, hein. Non, fo li prépar lo fé. Ben, lo tan lo fé, na la brèz, hein. Fini brinzèl, la. Brinzèl, la. É sa va, brinzèl ou brinzèl ? Soulié vèrni. Ah. Ben. Soulié vèrni. Soulié vèrni. Hein, lo fèt k'ou rajout in ti pé dolo konmsa dési, oubien de luil, ou la rajout dési ? Sé de luil. De luil, ou la rajout dési, voilà, voilà, luil. Ma la, va èt prop. Ouais. Ma tir in ti pé. Apré, ma pas in ti kou de luil dési. Ah, ben, bien. Ah, ouais. Omoin, konmsa, li griy pli rapidman é apré, li fé konm vréman konm in soulié vèrni, koi. Soulié vèrni. Pou lo poulé, ou rouv in ti pé la kuis, hein. Voilà. Épi, mi koup sa apré, de manièr apré, mi gingn. Voilà. Zis sa. Ou fé ali antié konmsa, in gro kuis konmsa, alor. Ah, voilà. Voilà. Ou rouv bien, alor, hein. Voilà, konmsa, zépis i rant pa dedan. Ouais, ouais. Épi, lo poi griyé, sa pli vit osi, hein. Voilà, la po, mi lès konmsa. Ouais. Mi fé pa tout parèy, hein. La vi, li pran bien son tan avèk sa. Ben, ouais, ouais. Li lé spésialis dan lo griyad, konm di, mé défoi, moin la pèr son min. Sa, moin la pèr in ti pé. An zénéral, mi blès pa moin, sé kan i di amoin, i fé pèr, sé sa lo problèm. Bon, mé fé atansion, nou, a shak foi, sé konmsa, si ou koup out min, kas pa la tèt, hein, parske li va pran in pé, li pran in pé la poud maniok, apré, li fé la kol avèk, apré, li rokol lo doi. Ah, moin non, moin lé médsin, médsin. Li di ke son doi i koup, li trap in pé la kol maniok, poud maniok, apré, la kol. Son doi, koman i lé isi, lé dir parèy galé. pran pa gastronomik dedan. Sé pou le poulé parèy, hein. Poiv, le tin, lé sos. Oui, sof ke moin, donk, mèt in ti pé d'sèl parske le poulé lé pli fèrm. In pé pli épé. Pli épé. Ouais. I pans la shèr. Kwak le por, mèt in ti pé osi parske lé transh asé épès, hein. Ouais, sa sé poivron, ouais. C'est ça qui donne un peu de goût, ça va relever un peu le goût de la viande. Ah bon ? Ouais. Oui. Toujours un petit peu de sauce d'huître. Sauce d'huître, pardon. Hein ? Maggi, pareil. Un petit peu de Maggi par ici dessus. T'as le truc pour décapsuler ? Ouais. Hein ? É, non, mi dékapsil avèk mon dan. Allez, vas-y. Atann, mi dékapsil avèk mon dan, hein. Ah, fé pa sa. Mèm, hein. Ouais, ou la ashté in pé sos aigre douce, voilà. Voilà, donk, é ladan, ou rajout in ti pé sos aigre douce, hein. Voilà, hein. Voilà. É, dizon, tartar. Ah ouais, c'est vrai que l'assaisonnement laisse penser que, ouais. Donk, i rès amoin zis mèt ananas dedan in ti pé. In ti pé sèl shinoi, la oublié osi. Oui, voilà. Hein ? Donk, é la, ou sa mèt in ti pé l'ananas dedan. Ananas moulu, hein. Ouais, hein. C'est bien, au moins on suit, hein. Hein ? Au moins tu suis les étapes, c'est très bien. Ah ben oui, bien sûr. Hein, mé oblizé, hein. Les ananas ici, coupé en petits morceaux, pareil, rajouter dedans. Entre-temps, ici, ou sa fé dé griyad de koi, ou la ? Ah, ou sa prépar le fé ? Sa fé in afèr. Sa fé in afèr. Sa griy pomdetèr. Ben. Ah, ouais, ouais, ouais. Bon, bon. Échalot. In ti morso échalot dedan osi. Pi in ti pé, in ti morso lay osi. Lay osi dedan. Ouais. Voilà, ladan. Voilà. É pi in gous d'lay. Dé gous, pa bonpé. Dé gous. Voilà. É la, nou va zis miksé in ti pé. Donk, lay. Voilà. Nou va pa mèt tro d'ananas, dan la mezir nou va mèt sos aigre doux dedan, hein. Ah, dakor. Sinon, sa sra tro sikré, hein. Non. Bon, parèy. Sa va, toi ? Sa va. Bien, notre assistante. Oui, la bien, notre assistante. Ah oui, tu vois ça, comment elle est super, super. Là, on égrène toujours le thym par-dessus, hein. Voilà. Ben, ah, fo pa ke le tin, apré, i zèt sa, non ? Apré, i sèrv sa apré, non ? Non, mé dan la natir. Hein ? Il y a besoin juste des feuilles, hein. Mais voilà. Juste les feuilles. Et le thym donne beaucoup de goût aussi quand même à la viande, donc c'est important. Ah ouais, ouais, ouais. D'habitude, tu utilises thym brésilien. Parce que nous, Tina, tu sais ce qu'on aime bien. D'habitude, tu utilises le thym brésilien. Les thym ou bien les trains ? Non, le thym, les trains brésiliens. Ah, ben, écoute, hein, moi, voilà, je veux dire, ouais. Le Grande Rio, non ? Le train de Rio ? Le Grande Rio. Grande Rio. Grande Rio. Ah ben oui, mais ça, c'est... Bon. Agat, in cowboy, kan té jenn osi, nou, hein. Koté la po, par kont, hein. Pas mal. Koté po dabor. Anfin, la, sé koté po apré, hein. Apré, koté shèr apré, hein. Poiv desi. Poiv in ti pé pou finalizé tout sa, hein. Par kont, nou la pran sèl. Et Dina, comme je te disais, voilà. Voilà. Ouais, bon, hein. Donk, in ti pé de sos. Bon, i sra bien sosé, hein. Mèt in ti pé. Mèt in ti pé de sèl, alor, hein. Ah, mé atann, fason, lé kuis, lé gro, lé gros, lé épès. Ouais. Ben, en plus du sel, t'as pas mis le sel épicé là-dedans ? Le piment. Non, parce qu'il y a du piment dedans, il mangera pas. Tu manges du piment, toi ? Non, voilà. Ah, ben, tu vois. Donk, lé zanfan, lé sakré. Donk, pou moin, lé zanfan, lé inportan. Ben oui, bien sûr. Ce sera subtil. Voilà, on a terminé. Bon, l'aparèy lé bien malaksé. É apré, on lès in ti pé repozé. Voilà. Le tan li prépar le fé, tout sa. Voilà. Hein. Ben, c'est comme ça qu'on vend dans les grandes surfaces, enfin, ou dans chez un charcutier, là. Ben oui, hein, assaisonné comme ça, hein, on voit, hein. Et après, quand on vient, on achète dans la vitrine. Oui, et après, là, ça va juste pour faire cuire. Voilà, juste faire cuire. Isi, na lo gran noir. Isi, na lo gran noir. Bon, apré lé asézonman, la. Ah bon. Sa, sé la teknik. Ah, dakor, shanj teknik. Lasézonman, shakinn lé sien apré, hein, di moman nou retrouv anou apré, hein. Bon, apré nou pé azisté le gou o ka ou kan nou fé griyé, hein. Dakor. La, normalman, nou na sak i fo dedan. Bon, omoin, konmsa, lé asézonman lé bon. Apré, pasaz final dan in instan. Hein ? Mé ral pa bon, sé bann griyad. Ah, ou koné son bann griyad, ah, oui, hein. Super gentil, super sympa. Mé bon, ok. Mé, ah, osi, donk, koman ? Ah, osi, griyad. Ah, ben, ékout, étan fille d'un papa qui sait cuisiner la grillade, mi èspèr k'in jour, oui, mi sora bien fé la griyad. Mé ou yèm pa dofé, solman, parske apré, na fimé dan out shové, hein. Non, ben, lé pa grav, mi va fé in shignon se jour-là, épi ma mèt in ti boné très esthétique sur ma tête, et ce sera très bien. Voilà, mi va mèt mes lunettes de soleil devant le feu, devant la fumée, Dina, mi nora mon panopli, épi sé bon. Ça ira. Oui, oui, li lé an avans, hein, pou mèt le bor, la. Hein ? Halloween. Moi, je suis dans ma pumpkin. Je suis comme une petite citrouille, ouais. Ouais, ouais, ouais. Pumpkin. Bon, ben, kan lémisyon la pasé, oui, sra fine pasé, ouais. Eh, mais en plus, tu sais quoi, Krishna, c'était même pas voulu. C'était Halloween. Elle était même pas voulu, pou dir, donc, hein. Bon, on laisse reposer tout ça et nous, on va se reposer un instant, après on revient. On va se reposer un petit peu. Voilà. Allez, c'est parti. C'est bon ? Allez. Allez, on y go. Bon, lé prèsk bon, la. Hein ? É la, chers amis, sé Jean-Claude Coindin ki sa fé lo ti rougay brinzèl. É moin, sa pas a la kaméra. Ah, non, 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 sé moin sa fé. Non, non. Non, non. Mé la, sa ou fé, ou fé sa bien, ou fé sa bien. Mé la, mé la, sa ou fé. Ben, hein, mon figir in pé krazé. Aïe, aïe, aïe. Lot afèr, hein. Lo piman, lo piman d'sèl, hein. É sa, sé pou fé. Regard, Krishna la trouv lidé avèk Dina. Ah. Té, momon, i bas, oui. La, avèk sa, i tien la grip, i tien la grip. Manz ali, vas-y. Avèk pasion. Sekoué in kou la tèt, la. Voilà. Hein, konmsa. Alé. Ah, oui, bon, sa, ah, la révèy aou. Bon, hein ? Mon palé i fé mal. Apré, ant nou, sa di, hein, la pèrsone ki vann sa, Saint-André, madam Mimoz, li prépar osi lo piman avèk de sèl, hein. Ah oui. Ah oui, coucou, madame Mimoz. Donk, la, moin la oublié amenn lo piman. Ouais. Sé pou sa mi itiliz sa. Ah oui, ti madam la. Mé lé shèr lé pa mové non pli. Li vann mintnan lo piman de sèl avèk, piman dési, préparé dan in ti sak aluminium. Mé la, in ti kou de sèl osi, sou piman. Ah non, lé pa mové, hein. Excellent, son ti piman, li fé. Ah oui, on tenait à saluer cette femme formidable, ainsi que sa fille aussi qui travaille avec elle. Ah ouais, ouais. Elle fait vraiment des salades d'ananas et de mangue. Pour la saison comme ça, elle est vraiment excellente. Ici à Saint-André. Ah ouais. Excellent, son ti salad, kan ou sort travay, ou la anvi manz in ti mang piman, ananas, pass laba. Trop top. Di amoin, soi i ofèr amoin ananas, parske mi sa fé in soté poulé, di amoin, i ofèr amoin, manz pa. Donk voilà, mi di mèrsi bokou. Koi, sé sharbon, sa ? Sa, sé in konpozan d'boi. In konpozan d'boi. Mi pran tout in pé produi dedan, hein, végétal, hein, voilà, in kib alifé. Voilà, hein. Voilà, hein. É la, ou rajout ali konmsa dedan, é apré, ou voi bien, li pran, hein. Ah oui, li pran bien, hein. Donk, li pran, hein. Mé sé vré, sa, lavantaz par rapor d'èt produi shimik, ant gimé, la poin d'odèr. La poin d'odèr. La poin pétrol. Non, la poin pétrol ditou. Mé pandan in produi dedan kan mèm, in ti pé, hein. Mé an tou ka, néna in afèr la dsou la, hein. Néna bann patat dsou, pomdetèr dsou, hein. Hein ? La mèt ti galé. La mèt ti galé ? La mèt ti galé. Oh, ou la mèt galé dedan ? Ben oui. La, sé bien, bien. Dakor, alor. La, lé bon laba, out brinzèl la ? Hein ? In parti. Ah ouais. Ah ben oui. Salut. Ah, ou la mixé alor, hein ? Oui, mix ali. Ah, la, li lé bien, pa bezoin ékrazé lé kouto, ouais, fourshèt é tousa, hein. É la, li sava dousman, regard la. Ah ouais. Ouais. Lé bien. Ah oui, sa va bien. Mèt in ti pé zoignon dedan, koi, ékraz ali tout de suit, hein. Hein ? Koi li fé ? Apré, mi lès in ti pé pou, ouais, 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 ouais. Hein ? Li prézèrv in ti pé pou talèr. Ah oui, moin, mi gingn in ti pé lo gou fimé la, ouais. Ouais, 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 lo gou noir la, hein. Mi èm bien son ti gou. Li pas bien, sa, in rougay brinzèl. Sa bril in pé la gril. Ouais, ouais. Bon, nétoiyé prop, hein. Ouais, ouais. Zis bril in ti pé, konm la flam lé in pé for désou. Ouais. Apré, la flam i désann, li la, apré, oui, hein. Apré, mèt sharbon, apré. Mèt sharbon apré. Bah, la, rougay brinzèl, lé bon. Bon, Jean-Claude, la finalité, ou mèt vinèg oubien ? Ah, sitron, mèm pa fé sitron, moin. Bah, nou na sitron, ou mèt sitron, hein. Lé pli natirèl ke vinèg. Hein ? Ouais. Ah bah oui, ouais. In pé d'ji la, dan sitron la, hein ? La, ou rajout in ti pé zoignon vèr dedan. Voilà, sa bon dedan. Patrick, tann fé konm Malbar, dan Kas Dofé. Ben, pa ti kas dofé. Patrick, pa ti kas dofé ? Ou la kas dofé ? Kas lo tièr pomdetèr dedan. Fine kas dofé ? Ouais. Voilà, fine kas dofé, alor. Fine tal lo fé, la, mi sa mèt mon gri dési dan 5 minit. Mé la, sa brèz, la di, ou fé pa Malbar, kas dofé. Non, normalman, non, pankor ariv la sézon, la. Pa ariv la sézon, la, alor. Pankor. An désanm. Bon, mé, bon, apré sa, in ti pé for pou in Malbar marsh dedan, hein. Non, in vré Malbar, normalman, oui. Ah bon, parske na lo vré, lo fo, la. Non, na pa lo fo. Non, apré, nou plézant pa la dsi, parske sé in gro sakrifis, sa. Ouais, ouais. É par kont, pou marsh ladan, la. Ouais. Fo lo bon kouraz. Moin, mi gingn pa, hein. Hein ? Mé fo lo bon kouraz, hein. Ah, ben, parske la, lé dir, hein. Sé, konm ou di, sé in sakrifis, hein. Ah, sé in gro, gro. É pi, i fo la foi. I fo la foi. Plis ke sa, la. Parske i paré ke la foi déplas lé montagn. Hein ? Oui, mé sa, sé in mit, hein, parske apré, la réalité, sé kan ou lé devan, ouh, lé dir, hein. Ouais, ouais. É Patrick, ou la parti l'Inde, ou la vi in gro galé avèk in ti galé. Oui. É koman ou la vi ? Ou la vi, sé la foi ou la vi ? Ah, donk sé la foi. Ou la vi lo galé, té pran konmsa ? Donk, lo ti galé, sé la foi, é lo gro galé, sé la montagn. Donk, la foi déplas la montagn. Pou montr aou ke Bondié té égzis vréman. Hein. É ou la vi, ou té sir la plas, ou pas vérifié, Patrick ? Ah. Oui, éfèktivman. Hein ? Mé bon, la, lé ot shoz, la, sé lo fé, hein. Parèy mèm. Ah, ah. Bon, mi poz mon dési. Voilà. Voilà. Pi kan lé ti flam ki vien la, sa, ou va étinn ali ofiramézir, sa. É mi sa pran in boutèy dolo, moin la fé in pé konm i fo lontan nou fé, èk in boutèy soda, ouais. Pi in ti trou dedan, in ti pé dolo, mé konmsa, ou gingn étinn lo fé tazantan, konmsa. Lé pomdetèr ki sort du fé, la. Ouais. Hein ? Pomdetèr griyé. Li travay for o débu, hein. Voilà. Sé li ki kui le plis de tan. Le problèm, li lé in pé épé, donk mi pans va prann in pé plis de tan, hein, pou avoir plis d'épésèr, bon. Dakor. Pou lé zépis, hein, mi zèt pa rien, hein. Ouais. Ou romèt dési ? Mi romèt dési, hein. Ouais. Parèy, hein, si le mèm gri lé sifizan, hein. Parske de tout fason, isi la, tout le moun i manz pork, voilà, la, poin de problèm mizilman shé nou zordi. Donk tout le moun i manz pork é poulé. Donk koté, mi mèt koté po avan, hein. Koté po dabor, hein. Parske le fé la, sé puisan kan mèm. Li va kartoné la, hein. Bon, lé bien mariné, hein, Julie, hein ? Ouais, ouais. Vien voir, vien voir, vien voir. Oh là là, i fim, hein ? Fé puisan, hein. Alors, la viande lé fimé dabor é griyé apré. C'est l'action de faire soulever de la vapeur. C'est pour ça qu'on mouille comme ça. Ah ouais, ah ouais. Ça sert à saisir la viande. Un papa, c'est un peu ça. Atténuer, voilà, atténuer le feu. Atténuer le feu et saisir un peu la viande. Konmsa, la viande lé pa tro sézi. Ouais, ouais. Èl va kui trankilman. Voilà, l'action de dessaisir la viande. C'est bon. Les pommes de terre sont cuites. Les pommes de terre sont cuites. C'était pas les carottes. Hein, pommes de terre sont cuites. La viande lé pa, koman i di ? Kui a la vapèr. Ah, Julie, vien gouté. La, la. Gout pomdetèr. Hein, ou koné koman i di ? I di pa pomdetèr, i di pomtèr. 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 Kisa i di sa ? Pomtèr, demoun dan lé o. Ouais, pomdetèr. Pomtèr. Koman ou gout sa la ? Mé sé bon, non, mé atann, atann. Donn amoin 5 minit. Di amoin, ou mèt ankor piman la. Non, sa sé in ti kou, sa fé in ti sos. Alé, fé in ti sos. In ti vinaigrette. Ah ouais. Voilà. Avèk sa, parske Jean-Claude talèr la di pèrsi. Pèrsi. Donk, nou va fé pèrsi. Pèrsi, si. É konm nou néna in ingrédian ke lé... Pourquoi on met pas un peu l'ail sur le feu ? Après, on écrase un... Attends, là où ? Va chercher le beurre pour moi. Je vais chercher le beurre pour toi, là. Chercher le beurre. Mé in ti komi, voilà. Ouais. Ah bon, d'accord. Un peu plus comique que comique, non ? Comique que comique ? Oui. Ouais. Voilà. Ben, li la fini komik, hein. Ah, ben, ékout, ke mi koné pa, moin. Ah, moin, mi fé pa rien, hein. Moin, mi fé gri la viann. Ou koné pa ou, atann solman, ou koné pa. Ou koné pa, moin, mi fé pa non pli. Ouais, ouais, ou antann pa, ou antann pa. Ouais. Moin, mi fé gri la viann, le pli inportan. Ah oui, sa sé le pli inportan. Eh, sa va vit, hein, kan mèm, hein. Oui. Le fé lé for, lé for kan mèm, hein. An plis, mi koné pa koman li fé, mé sa viann lé touzour moelleuses, ouais, ouais, é fransman, lé tann. Mé linprésion lé koman li lé pa, li èm pa sa. Non, ou koné trè bien ke mi èm bien kan ou fé sa. Lé trè bon, la viann. Lé bon, lé bon. Non, sé vré ke lé bon. Oui, fo dir. Spécialiste de la grillade, hein. Mé la viann lé pa dir, hein, lé trè, trè tann. Ouais, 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 ouais. Beurre d'ail. Un petit beurre d'ail. Ah, du persil, du beurre et de l'ail. Le pomme de terre est cuit à la braise, donc il donne un goût. Et voilà. Et on coupe les carottes pour le sauté. Voilà. Hein ? Petite carotte bio. Oui. Avec ses fans. Ses fans. Ah oui, mi vien d'aprann ke sa i apèl des fans. Oui, effectivement. Oui, oui. Parce que les Français cuisent les carottes à la vapeur avec un petit bout de fan à l'intérieur. Hein, je connais pas pourquoi, mais... Bah ouais, elle donne bon goût, hein. Voilà. En tout cas, quand ils vendent, ils vendent toujours avec, avec ça, avec les fans. Ouais. Bon. Sur Kanal Austral aussi, on a des droits, non ? Voilà. Des fans. Coucou mes fans. De l'eau avec les épices dedans, hein, pour atténuer le feu. Et voilà le beurre d'ail. Julie, viens voir le beurre d'ail. Yes. Un beurre d'ail. Yes. Hein ? Ah ouais, arèt in ti pé le téléfone la, hein. Mais je suis pas avec mon téléphone, moi, voyons. Regarde, le beurre d'ail, du sel, de l'ail, du beurre et du persil dedans. Alors, là, on fait ça pour ça l'accompagner en général avec un escargot. Oui, parce qu'on va manger des escargots là dans un instant, hein, n'est-ce pas, hein ? Hein, on va manger des escargots, voilà. Voilà, avec une pomme de terre. Et dommage, on n'a pas de fleur de sel parce que tu vois, le beurre d'ail avec du fleur de sel, là, c'est top, top, top. Ah, c'est le top du top. C'est ça, hein. Mais après, bon, on a pris un petit morceau de pain, parce que on prend du sel Saint-Leu, alors. On prend du sel Saint-Leu pimenté. Ben, lé bon. Pa pimanté, dan le beurre d'ail, piman. Ah non, ça passe pas. Ah non. Mais quoique, pour ceux qui aiment bien relever un petit peu cette touche un peu exotique, pourquoi pas, hein ? Ouais, ouais, ouais. On peut le faire. Et revisite pas, Dina, attention, hein. En fait, faut pas laisser trop cuire parce qu'après, il continue à cuire avec le beurre, hein, parce qu'après, le beurre, il fond trop. Hein ? Et quand le beurre i fond trop, après, lé pa tro bon. Ah ouais, mais faut bien la voir, le style. Entrecôte, mé dessus. Ah là là. Le beurre d'ail, hein. Non, non, mais même un petit morceau, un petit morceau de légine vapeur, ou arroz sa par dessus. Crevette. Ou des crevettes. Ah, nous, on fait des crevettes. Non, ouais, nous, on adore les crevettes. Ah, les crevettes avec le beurre d'ail, ouais, ouais. Ça, c'est marrant. Ah, ouais, ouais, ouais. Ça aussi, c'est quelque chose, j'adore ça. Miam, miam. Ben, c'est facile à faire, hein. Alors, qu'est-ce qu'il fait, Krishna ? Attention, ah ouais, là, ça va être le beurre d'ail sur les... Alors, on le prend comme ça un petit peu, tac, je le place tranquillement. Ah ouais. Imagine que... Et là, délicatement, que ça, c'est des escargots. Le goût sera différent. Ouais, le goût sera différent. C'est bon, hein ? Ouais. Papa, je vais goûter après, c'est excellent, hein ? Ah ouais. Bien, Jean-Claude. Ben, lé bon, ékout alors, hein ? Lé bon. Excellent, Krishna. Très bon. Il manque juste un petit peu de sel, peut-être, alors. Non ? On va pas mettre beaucoup, hein. On va pas mettre beaucoup. Voilà. Parce que le beurre d'ail, quand il est bien salé, il est pas mauvais non plus, hein. Lé bon. Hein ? Fé bouyi in ti pé le pomme de tèr. Faut pas la goûter, le beurre d'ail. Faut pas la goûter. Mais comment ça se fait ? Ali, il aime pas trop ça faire. Papa, ou la èm, ou la pa èm ? Non, mais vraiment, non, mais lé bon. Ah, bien. De beurre, de l'ail, du persil et du sel. Mé sa pa zorèy, sa. Non, ah non. Ben, pardon. Non, lé pa nou, vréman, lé fransé, je veux dire. Non, la, lé... Mé la, nou, nou fé shé nou isi. Ouais, ouais. Hein ? Kanal Austral. Voilà. Non, mettre la crème fraîche dedans, si au cas où on doit faire une viande, un truc comme ça, avec un beurre d'ail à la crème. Ça peut être bon aussi, hein. Ça peut être bon aussi, ouais. Ah bah oui, hein. Ouais, ouais. C'est bon. Je prends un petit peu de l'eau parce que là, sinon, ça va pas grand brûler. Plus que le feu lé dou, la viann lé moin, i rès pa, i sèk, i vien pa sèk. Ouais, ouais. Ah, d'accord. La viann i rès moelleux. D'accord. Ah, faut que le feu lé dou. Ouais, ouais. Comme moi. Moi, j'adore tout ce qui est bien doux. Ouais, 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 ouais. Il faut de la douceur dans la vie, c'est ça qui est important. Ouais, ouais, ouais. Prends un petit peu de sel parce que des fois, mets un peu trop doux, moi. Ah, mais trop pas, moi. Ah bon ? Ah non. Arroz amoin in pé de sel, la. Hein ? Ah, ou lé caliente. Julie, oui. Goûte un coup, ça va. Ah, goûte un petit bout, là. Papa, je me permets avec les doigts, hein. Voilà. Oh. Dina, ou la gouté ? Avec un petit morceau de beurre d'ail dedans, petit bout. Si, ma gouté. Très bon. Dina, mé sa pa tann aou sa konmsa, hein. Gouté. Avan, navé por sidou, mintnan, lé por ki kui. Por sidou ? Non, avan, sé por sidou, mintnan, por ki kui. Le por ki kui. Oui, por ki kui. Le por, le cochon est cuit. Ah, le cochon. Ah, mèm si koshon, mé oui, kréol. Koshon, lé bon, alor. Bon, Patrick, tout le koshon lé kui, hein, ou lé ladan ? Le koshon lé ladan, lé kui. Hein ? Bon, la, la, mon biyo. Voilà, voilà, le biyo. Por lé la, hein. Voilà, voilà, tout est là. Bon, Julie, c'est fini ? Oui, là, le porc est fait, là, hein. Le porc est fait. Mais pensez que le poulet, ça cuit plus vite que le porc, mais apparemment, le porc, ça cuit vite. Le porc cuit assez vite, en effet. Ouais, ouais. On pense que le poulet, hein. Voilà, il reste que le poulet. Ah ouais. Mais, ben, il est presque bon aussi, il commence à être doré, hein. Ouais. Ah ouais. Doré à fond. Ah ouais, ouais. Hein, alors, quand il finit de griller comme ça, on fait une tagine avec ça. Ah, c'est très bon ça, avec du tagine, hein. Ah ouais. Dans la marmite à tagine, hein. On fait une petite semoule avec une petite marmite à tagine avec la bonne sauce, le bon ragoût de légumes, là. Ouais, ouais. C'est excellent, ça. Lé bon, alor, lé bon, alor. Bon, prochaine fois, nou fé. Ouais. Hein, lé bon. Ok. Next time. Avec des petits pois chiches, c'est excellent. Voilà. Dedans. Sé pou ou, la ? Oui, c'est un petit rougail, enfin, rougail brinjèl de Krishna, oui, avec la viande grillée de Patrick. Ah bon, voilà. Voilà. Ça se marie bien, ça, bon. Hein, donc, Julie ? Hein ? On va goûter, je vais te faire goûter après, celui-là. Merci, Krishna. Eh, bon. Lé bon. É pa parske sé moin la fé, hein. Mé lé bon, hein. Ah, moin osi la fé. Alor, oui, hein. Ah, Jean-Claude, mi anprofit. Ouais. Nou fé in ti big up pou bann Martiniquais, Guyane, tout Guadeloupéen. Guadeloupéen. Donc, isi la métropol, parske bientôt, et la France métropolitaine. Et la France métropolitaine. Et on vous invite à venir cuisiner avec nous. Voilà. Tout le petit Réunionnais qui sont là-bas. Sinon, regardez-nous à chaîne 410. Chaîne 110, tout le monde. Voilà, ok. Nou, zot va retrouv lo ti kuizine kréol isi. É bon. Lo poulé, hein. Ma la koup ant lé dé morso, ma la sépar lé dé morso parske la, konm in ti pé, moin, i mank in ti kuison la, mèt in ti pé dési konmsa. Voilà, hein. Voilà. Ou koné, i fo dir papa k'i fo ke défoi, apré, i komans a parl in ti pé fransé parske on est diffusé en métropole, en Guadeloupe, en Martinique, en Guyane, hein. La fé in éfor. La fé in éfor. Je vais faire l'effort de parler français. D'accord. Bon, lé pa parske nou gingn pa, nou lé in ti pé ont, mé nou gingn, hein. Bon, ma gingn, non, mé i va sous-titrer, inkièt pa. Si li koz kréol, ma sous-tit pou zot an fransé. Ah bon, non, apré, sé otomatik. Voilà. Non, sé vré, on devient international, i fo kan mèm partager tout les cultures, nout pèrsone ki koné. Voilà, d'autres personnes qui sont dans le monde entier, qui sont à l'opposé de ce monde-là. Voilà. C'est important. Voilà. Ouvrir sur le monde. Et Kanal Austral est une des premières chaînes à s'ouvrir comme ça sur le monde. Sur le monde, tout à fait. Hein, exactement. Voilà. Hein. Et en tout cas, dans tous ces pays ultramarins. Tout à fait. Et c'est un plus aussi pour nous, pour notre génération, notre nouvelle génération. Et c'est important de montrer justement la diversité et la belle culture que nous avons ici à l'île de la Réunion. Exactement. Voilà. Une pyramide de poulet. Oui, exactement. Une pyramide de poulet. Lé bon, griyad lé fini alor, hein. Poulé, griyad de poulé. Pork laba. Ouais. É nou sa fé zis soté pork. Alor, fé lo soté, sé alor. Ouais. Donk, poulé lé fé. Lé bon, donk, moin, parèy, touzour, mi romèt dan laluminium. Ouais. Konmsa, mi gard sho. Dakor. Dakor ? Omoin, konmsa, si nou manz ankor dan 30 minit, i rès sho. I rès sho, hein. É mi pran in kouvèrk, mèt dési, voilà, hein. Mi mèt konmsa laba, omoin konmsa, mé lé bien plasé la, konmsa, la, parske la, mintnan, aou, avèk out bra kroizé la, kèl kuizine ou sa fé ou la ? Mé ma fine fé tout légim, tout anou, bann Krishna, bann zina, nou la fé. Rogard koman ma ash sa bien la, joliman konmsa. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Bin alor. Lé bon. Bon, bin, tout lé pré pou fé soté, lo soté, hein. Dakor. In soté pork, hein. Mi anlèv ma griy dési, konmsa li shof pa tro. Bon, bon, bon. Lo karay, sé poukoi ou nétoy lo karay, sa ? Non, karay, ma fine nétoyé avèk dolo sho, mé sa va zis blanshi in pé lé légim ki lé dir la. Ah, lé légim la, sa blanshi, alor, lo shod, alor. Voilà, lo shod, hein. Ah ouais. Bon. Hein, lo fé lé bon, i marsh bien. Ou la nétoy in pé lo fé, donk mintnan lo fé lé bon, hein. Normalman, lé bon. Ah, ou spésialis de fé, ou, hein. Hein. Sé ou ki vien nétoy toultan lo fé la isi, hein. Falé zis nétoyé, hein, la pa fé. Ouais, ou la mèt in ti pèrsèz é tout. Voilà. Ou la pèrs tout lé trou la, ou la rofé lé trou. Mintnan i marsh bien, hein. Voilà. Voilà, la, lo fé lé bien, inpékab la, hein. I noirsi pi marmit. Normalman, non. Normalman, non. Non. Hein, lé bon. Bin, sé vré, tanzantan, fo nétoyé, ou la bien vi, moin la souflé, tousa. Ouais. Apré avoir nétoyé tout lé buz, tousa. Ouais. Donk, lé brilèr, lé trou de brilèr, i fo nétoyé avèk in souflèr. Fo nétoyé. La, lé prop, la, normalman. Voilà, voilà, la, lé bon. Ou lès dolo shofé, apré ou lès shod, é donk, tout lé légim, hein, sof lé shanpignon, non, hein, mé non, non, ke légim dir, hein, karot, shouflèr é bronkoli. Dakor. Hein, blanshi lézèrman. Dakor. Voilà, la, lo i komans mont ébulision, hein. Frémir, hein. Voilà. La komi zordi. Ke la komi ? Kosa ou vé fé ? Krishna ki akonpagn, hein. Ah, ou suiv koi, mé talèr moin ? Komi ou komik ? Komi ou komik ? Lé komik mèm, hein, kan ou rogard son tèt, ou la anvi de rir. Oblizé. Ou la anvi de rir avèk li, hein, pa de li, hein. Ah bon, non, ouais, avèk li. Oui. Alé. Mé bon, nuans, hein. Bon, lé bien d'avoir in mari komik, hein. Oui. Ou na in pé lanbians dan la kaz. Ah oui, heureusement, hein, parce que sinon, lé mortèl. Heureusement, sinon, lé fan. Non, non, lé fan. Hein ? Lé fan. Lé fan. Konm lé fan. Konm lé karot. Les carottes sont cuites. Ouais. Non, lé fan dé karot. Oui, voilà. Voilà, voilà, voilà. Konm bien, moin, mi fé lo fé, moin, konm i ariv. Bèl flanbé. Bèl flanbé. Ouais. Sa i va. Hein, sa i va, sa i va, sa i va. Ah, sa i va, ah, sa ira, sa ira, sa ira. Attention les enfants, pas trop près du feu. Trop près du feu. Pas trop près du feu. Là-bas. Les grands enfants, là. Prèsk bon, non, hein. Là, on va enlever. On va enlever. Et là, on va mettre dans un passoire. On va comme ça. Il y a toute l'eau qui part par-dessous. Et voilà. Les couleurs restent naturelles, hein. Ouais, voilà. Hein ? Normalement, on peut arrêter la cuisson normalement. On doit arrêter la cuisson, mais bon. Passer un coup sur le poêle. Non. Ouais, faut arrêter la cuisson, faut passer un coup sur le poêle. Ouais. Hein ? Bon, là, nous baisse le feu. Chef Grand Noir, mi pas à l'eau froide. Tout à fait, oui. Chef au Grand Noir. Chef au Grand Noir ? Oui, après, chef au Grand Noir. Mi koné, mi koné. Non, l'homme au Grand Noir, mais maintenant c'est chef au Grand Noir, mais ça passe bien, différentes appellations. Lé sho, lé sho, dakor, lé bon. Sé mon kari Madagascar, i rann sèrvis kari la. Ah. Ah oui, dan limaz la. Ou la pas ali a lo froid. Ouais, lé krokan. Hein, ou la pas ali a lo froid, é la, mintnan, li lé krokan. Atann, mi pran in ti moman, ma mèt mon min dedan. Apré zépis, sa pou rien, mé i krok. Ouais, i krok. Non ? Lé kui. Hein ? Apré, nou néna in nafèr isi. Tu as goûté les légumes ? Ouais, mé apré sa, na pa rien dedan, mé i krok. Et moi, j'adore les légumes nature. Parce que il a été ébouillanté et passé à l'eau froide. Ah oui. Ah, mais c'est délicieux de croquer des petits légumes comme ça, quoi. Bon, é pi, lé légim vapèr, prèsk. Ouais, c'est ça. Et c'est super bon. Le soir, tu manges ça. Excellent, avec une petite vinaigrette. Ouais, ouais. Nou fors lo fé, hein. Allez. Voilà. I fo karé lé sho, hein. Ah oui, i fo lé sho, la, hein. La, i fo la viann lé sézi, hein. Voilà. É sé koi li doi fé ? Tcha oubien ? Pèf, pèf, tcha. D'abord, c'est le pèf, pèf. Après, c'est le tcha. Voilà. Erèzman, la pi ni tui pa. Koman ou vé mi lé krédib, moin, avèk mon marmay apré ? Ah. Moi, je reprends, bah, kisa té di sa ? Notre très cher artiste, comédien. Koman i apèl ankor li ? Thierry Jardinot. Non, oui, Thierry Jardinot qui écrivait la pièce, mais qui l'a joué, c'est Mangaï. Ah, Mangaï, ben, coucou Mangaï, hein, parce que franchement, le pèf pèf, le tcha, c'est vraiment ce qui nous a marqué, hein. Voilà. Pèf pèf, le tcha. Allez. Bon, on y va y aller. On va y aller. Gard, fé dolo dedan, sé pou sa ke de luil avèk dolo, fo pa bon ménaz. Donk, fé atansion kan on est dans une cuisine à l'intérieur, en appartement, ou même une cuisine dans une maison à l'intérieur. Et d'ailleurs, tu fais référence à l'eau et à l'huile, mais quand on parle de l'océan Pacifique et de l'océan Atlantique, qui ne se touchent pas, qui ne se mélangent pas. Donc, tu as deux coloris différents. Chacun son affaire, c'est ça. Voilà. Comment ça ? Ça dépend. Oui, ça dépend si le mélange est intéressant ou pas. Tout dépend. Ben, mé bon, on peut pas mélanger. Hein, même les océans. Ben oui. Et donc, quand tu prends, ben, il y a un côté, c'est un peu orangé, de l'autre côté, c'est un peu gris-bleu. Et à ce moment-là, après, bon, forcément, tu as le bleu de chaque côté. Mais quand elles se touchent comme ça, ces deux coloris différents, c'est vraiment extra magnifique à regarder sur YouTube ou sur les réseaux. D'accord, lé bon, hein. Ah, super. Ou la pa mèt poud maniok dedan, la ? Non, pa ankor. Pa ankor, hein, parske li kol in pé, hein, donk sé pou sa ke ma di, ah, mé ben, poud maniok lé la osi, ma la vi ali la. Mé la, ou pé pa mèt ali dedan, hein. Non, non. Hein, li lé natirèl, mé kom li lé tèlman bien asézoné, la, sé pou sa ke li kol in ti pé. Donk, ou rajout in ti pé dolo dedan pou dékol ali in ti pé. Kom on diré an bon fransé, déglasé, hein. Déglasé. Ouais, ouais. Toto i di dékrouté, li. Dékrouté. Ben. Ben, pa dékrouté, li di. Ouais. Non, moin, mi déglas. Ah, déglas. Enfin, moi, je déglace. C'est bon. Je décroûte et je déglace. Ah bon. On décroûte d'abord et on déglace après. Voilà. Je décroûte et après je déglace. D'accord. C'est le piège, ça. La, la viann lé prèsk kui, prèsk kui, non. Voilà. Kom légim lé in pé dir, on va partir avèk lé légim dir déza, hein. D'accord. Bon, on est d'accord, dan nout viann lavé bonpé de... Puis le feu était fort, donc du coup, ah oui, le feu était très, très fort, hein. Très fort, donc la, li lé kui, hein. Voilà. Donc les légumes les plus durs d'abord, hein, toujours, hein. Alors là, on est dans l'action de prendre la viande, c'est une cuisson vive, une cuisson qui est très vive. Et du coup, il rajoute des légumes pour pouvoir cuire avec la viande sur le gros feu. Fé pa in ti intro, la, non ? Comment ? Petite intro. Non, non, oui, lé bon, ouais. Mé mi fé kom ou. Lé bon, ben. Voilà, pa kontan. À la Jean-Claude Coindin. Anda ou dékouvèr défoi. Non, pa bezoin. Gard sa, gard sa, vien voir sa, gard sa. Poud de maniok avèk dolo. Poud de maniok avèk dolo. Hein, ça, c'est l'histoire de faire un roux. Non, sé moin plito, pa daou, hein. Non, mé pa in ro kom ma di marmay, hein. In roux. In roux. Hein, hein, ou koné le roux ? Ça, c'est un roux. Ça s'appelle un roux. Non, c'est le roux le plus simple qui existe. Ça, i apèl dolo, dolo. Dolo, voilà. Ou na mal o vant ? Avèk poud maniok. Poud maniok. Mon fé lé for, par kont, hein. Ah oui. Toujours fort, le feu. Toujours fort, hein, toujours fort le feu, hein. D'accord. Et là, le roux, il est là, mais on a encore des légumes à mettre dedans, hein. Ah oui. On a encore ça, on a encore champignons. Les poivrons d'abord, hein. Les champignons en dernier, parce que les champignons, c'est tendre, hein. Champignons, et puis il n'y a pas besoin d'être bien cuit, hein. Par contre, ça, il faut que ce soit cuit un petit peu, parce que croquant, c'est bien aussi, mais il faut qu'il perde un petit peu de toute son eau, hein. Voilà. Là, il faut tout le temps, comme ça, tourner, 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 tourner. Ah, c'est ça le chop suey chinois. On voit comment on fait ça dans notre caraï. Là, il tourne, il tourne, il tourne, il arrête pas. Voilà. C'est bon. Enfin, moi, c'est pas un chop suey, hein, c'est un sauté porc aux légumes, hein. Un sauté porc aux légumes. Il paraît les chop suey n'a que trois légumes. Bon, moi, mi maîtrise pas, hein, c'est pas mon domaine, hein. Ouais, ouais. Moi, mi di toujours un sauté de légumes. Voilà, exactement. Un sauté porc aux légumes, tout simplement. Maintenant, ce que ça néna, mi koné pa les règles, moi. Mé déza, mé sé déza. Voilà. Poivron. Poivron. Poivron, poivron. Poivron. Poivron, poivron. Poivron, c'est pas pareil, hein. Poivron, on met dans, non, les poivrons et les poireaux. Et les poivrons. Poivron ? Ouais. Ah. Ouais. Èl di sa, mé bon, fé bann poi la. La, sa fé ron, sa fé karé, sa fé rèktangilèr. É sak lé triangilèr, sak lé bizar, ouais, ouais. Ah ouais. Ouais. Juste là, fais un petit peu sauce d'huître là pour déboucher la bouteille, si tu veux bien. Hein ? Ok, erèzman ke sa la, parske li zèr, li zèr, li zèr, li zèr, hein. Ouais, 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 li zèr, li zèr, li zèr. Sé bon. Sé zis, hein. Pa bonpé. Non, pa bonpé. Parske déza, la viann lavé déza dedan. La, sé zis pa dan sos gro légim. Ouais, ouais. Voilà. Ah, sé spésial la sos, hein. Eh, voilà. Sé dolo avèk poud de maniok. Poud de maniok, hein. Voilà, pou fé le rou. Fé le rou, ah. Bah oui, en France, on dit faire le roux, hein. Bah oui, mé néna plizièr fason de fé le rou, hein, osi, hein. Voilà, sé sa. Ouais. Hein, apré, la, i pé fé la rou osi, hein. I fé la rou. Oui, oui, comme le pan. Tu vas en roue libre là, attention, hein. Non, le pan, le pan, le pan, le pan, fé la rou. Non, mais là, tu vas en roue libre là, laisse pas trop aller, attention, hein. Ouais, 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 roue libre. Les roues libres, c'est à Paris, hein, tu sais. Ça, je sais pas, hein. Je suis pas une adepte de roue libre, moi. Tu sais, les roues libres, c'est à Paris, c'est quand tu loues un vélo. Le Vélib. Hein ? Peut-être les Vélib. Ben non, ils appellent ça des roues libres aussi, hein. Ah, mais ils appellent ça Vélib, moi. Ouais. Mais pas trop adepte vélo, moi, hein. Hein. C'est bon, ça va aller. Ouais, ouais, ouais. C'est bon. Voilà, dan 5 minit, lé bon. Fo lé légim in pé kroustiyan kan mèm, hein. Et puis, il faut que la poudre de manioc aussi coagule un petit peu à l'intérieur, hein. Voilà. Joli, hein. Top, hein. Top. Sila, vien voir. Barquette pour aller voir. Moi, ce que j'aime bien, c'est les légumes croquants. Croquants, bon, on va laisser croquants les légumes. Mais bon, on va arrêter là. Hein ? Hein, on arrête le feu là. Arrête le feu. D'accord, voilà. Là, maintenant, avec la chaleur seulement, il va cuire, hein. Voilà. Là, par contre, faut quand même continuer à tourner, hein. Oui, sinon, il cuit. Ah oui. Sinon, il va prendre fond. Mon Julie. Non, mé sé bon, mé lé ankor éré ke sé bon. I mank pli ke sa ke nou fé kékshoz lé pa bon. Lé légim lé kontan, hein. Hein ? Sé bon, hein ? Lé bon ? Ah oui. Ah. Non, le goût. Les carottes sont cuites. Les carottes sont cuites ? Ah oui. Mé bon, les carottes sont cuites, c'est bon alors. Claude, bonsoir, bonsoir tout le moun i gard anou, hein. Ah, ou la arivé in instan. Néna bonpé d'moun i gard anou isi, hein. Ah oui, bonpé, bonpé, oui, bonpé. Mé ah oui, mi sort, sa fé spor la, hein. La, ou débark konmsa, hein. À l'improviste. À l'improviste. Voilà. Hein. Je voulais juste dire un petit mot. Ouais, faut le dire en français. Concernant, oui. Sur Kanal Austral, en ce moment, c'est la révolution, on appelle ça. Ah bon ? Une révolution. Vous connaissez la révolution, c'est quoi ? Hein. La, i rant pa dan soval an boi, i débark la. La révolution, c'est 1879. Té, ah, ou néna in bone tèt, ouais. Hein ? Hein ? Julie, la révolution 1879. 1789, révolution française. 1789. Voilà. 1, 7, eh, prof d'histoire, merci. 8, 9. 1, 7, 8, 9. Hein, il faut retenir comme ça, ça. 1, 7, 8, 9. Numéro loto, ça. Voilà, numéro loto. Voilà. Voilà, la révolution française. Aujourd'hui, la révolution, et Kanal Austral, le patron Kanal Austral avec son équipe. Son équipe, c'est deux ou trois personnes au bureau, mi parl la, hein. Parske lé kuizinié i akonpagn. É lékip, la tab, chef de table, i akonpagn. Ouais. Et là, aujourd'hui, vous aurez, comment dire, la chance, c'est une chance que vous avez de la métropole et les pays d'outre-mer. Martinique, Guadeloupe. Tous les pays d'outre-mer, Martinique, Guadeloupe, Guyane. Guyane aussi. Et vous aurez la possibilité, assis dans votre fauteuil, dans votre pays, voir Kanal Austral. Exactement. On dira pas en direct, mais toutes les émissions. Ouais, mais même en direct, c'est en temps réel, la chaîne 410. Voilà, chaîne 410, TV Orange. Voilà. Et c'était un travail de longue haleine que le patron Kanal Austral, il a mis en place. Ça a vu le jour et le 21 novembre, on démarre. Voilà. Coucou tout le monde là-bas, dans tous les pays. Voilà, les ultramarins. Merci, Calix. Ultramarins. Merci, Calix. Merci, merci aussi, Patrick, hein, pour ce repas aujourd'hui, là, hein, regarde là comment ça gaillard, hein. Sauté porc. Sauté porc. Et porc grillé. Voilà, hein. Et rougay brinzèl. Un poulet, pas trop aujourd'hui. Un petit bout. Un petit bout à l'instant. Un petit bout, même pas. Ni mélanz pa tro. Après, donc là, di pa le français. Eh, non, rougay, comment ? Rougay brinzèl. Non, non, aubergine, aubergine, aubergine. Aubergine. Bon, ben, bon appétit azot tout, hein. Ben, merci beaucoup. Voilà, ouais, zot lé sur la, mé pou zot dé lanvèr, zot la. Ouais, la mère et la fille. Ah, ouais, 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 la mère et la fille, en fait, hein. Eh ben, attendez, mais moi, je suis en orange quand même, hein. Ah, drapeau indien, nou pas, ouais, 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 bon, bah, out shové i fé défo, out rob i fé défo. Eh, mé sa di amoin, bon, afèr, sé pa mon fot, ou lé jalou de ma blondeur. D'accord ? Ah ben, ouais, ouais. Fé parèy si ou yèm. Ou yèm ma blondeur, sé toi ki ma di, hein. Ou voi amoin an blon. Mé si ou yèm mon blondeur an mèm tan. Ah non. Ah ben, écoute, moi, j'aime bien. Bon, ben, moi, j'aime bien. Ma pou moin, di tout de suite. Authentique. Allez, photo, photo. Allez, on y va, on mange, hein ? Oui. Et après, on dit au revoir tout le monde ici même. Au revoir. Bye bye tout le monde. Et puis, ben, on se retrouve à très bientôt, hein, pour une prochaine émission. Ouais. Voilà, avec tout le monde, hein. Où ça, où ça, où ça, où ça ? Hein ? Christelle qui est là-bas aussi avec nous. Ouais, Calix aussi, il est là. Voilà, toute la petite équipe, hein, donc c'est super. Ouais. On a passé un bon moment. Et n'oublie pas, 21 novembre, Kanal Austral devient officiel sur la chambre 410, Orange. Sur la France. Dans tous les DROM, dans tous les COM et en métropole notamment. Ouais. Voilà. Ok. Bon appétit. Merci. Et bon appétit. Allez, nous retrouve. Bye bye.